نرحب بكم أعزائي المشاهدين مجددا لنستضيف في هذه السانحة دكتورة أنجيلا من جامعة ميونخ في قسم الآثار، دراسة الآثار، حيث زارت السودان من قبل، ونريد أن نتعرف على تجربتها وانطباعاتها في السودان. Welcome دكتورة أنجيلا. Thank you. شكرا. شكرا جزيلا. When your first time visiting Sudan? The first time I have been in Sudan, 2002, so a long time ago. And it was very interesting and it impressed me very much, the country. And I feel myself wonderful safe, never unsure. And I have been there this year, in February 2017. And also my impression that the country changed a lot, much more street, much more Infrastructure. Asphalt, much better than before, also more hotels, more place to sleep. And I feel not unsure, not one moment. So I can say I want to give all the advice to my friends. That's what we hear in the media is, for my opinion, not right. I feel myself very safe in Sudan, and I like to go to So Sudan. you think that the image that reflected in the media is quite different Yes. than the reality in the The ground? Reality is something else. It's not the same what we hear in the media. And are you encouraging more of your colleagues and friends right now to Yes. go to Sudan? So we want to go again next year in February. It's good And news. we want to make a big trip from Khartoum till Say, of course, Karima, Jebel Barkal, Naga and back. And we are very happy, nobody is afraid to go there. You are more than welcome. But I mean, for your first visit, you were engaged in archaeological site and field work. Do you know the place you worked before there? Where I was before there? We started last time, I think it was Naga. Naga. Yeah, the most was Naga, and then we go to Meroe. Are you happy with your findings? Of course, everything was fine. But I think Madame Clem can tell you much more about this because she worked so many years in Sudan. Yeah, we're going to have her. That will be our pleasure. What do you think about this event, about Sudan Tag? In For my opinion, it's good. It's a very good information about special things. It's not only the global things, it's also small things. But to have an impression about the global things, what they're doing there, what is possible to see, what I find when you hear Professor Budka, what she said, it is very interesting what she did in Say. And also, of course, Naga, the Munich Museum is there since 20 years, no? I think 20 Yes, or 20 22 years, years. Yes. So and it will go on in a wonderful way, I think so. Thank you very much for your impression about Thank Sudan. you. And we would like happily to see you there again in February. Yes, I hope also. Thank you very much. Thank you very much. يسعدنا في هذا اللقاء الخاص جدا أن نلتقي بالدكتورة بروفيسور روزماري كيلمان، أستاذة الآثار وجغرافيا الآثار، في جامعة ميونخ، والتي زارت السودان وأنتجت قبل 4 سنوات كتابا هاما يعتبر مرجعا، في تاريخ تعدين الذهب، في منطقة مصر القديمة والسودان القديم، حيث شمل هذا الكتاب دراسات عميقة وقدم معلومات قيمة جدا، حول تاريخ التعدين في السودان ومواقع الذهب في السودان. وفي هذا اليوم استمعنا إلى محاضرة بروفيسور فيلدون الذي قال أن هذا الكتاب أصبح مرجعا حتى لأصحاب التعدين الأهلي، في السودان. نناقش هذا الكتاب في هذه السانحة مع بروفيسور كيلمان. You are more than welcome. Thank you. This morning we listened to the more interpretation explanation from Professor Wildung about your book before. Yes. Can you give us a brief description about the subject and theme of the book? The book deals with the occurrences of gold because everybody who knows anything about Sudan, that is a land of gold. But nobody of the scientists and most of the people don't know from where the gold is coming. Yes. And how it was worked and how it was done, refined, and so from the rock to the gold itself, the way of all that. So we started a program first in Egypt, where a lot of gold occurrences as well occur, and then we entered Sudan, and all together we had 3 2-month campaigns with four-wheel drives and support by the geological institution. GRAS. GRAS means Geological Research Authority of Sudan. This was our company. Your partnership. Our partner company. And they gave us support in a big lorry and with workers and everything. So we traveled through the Nubian desert looking for old gold occurrences, which never had been And you have seen a historical, before. You have a historical data that show you where was the gold. No, sometimes yes, sometimes no. Most of them we found by the way. From here to there, and on the way we saw another one. Was never ever was How many documented. sites of gold mining did you document in your book? About 250 around. This is a big number. There's a big number. Some of them are very small occurrences, maybe only traces of looking for gold. Some of them are very big mines, and some of them were already worked by the English in the last century, for instance. But the majority was never documented. But Professor Kellerman, I mean, for the interest of the audience, this is a complicated issue, but can you explain to our audience briefly that is the genesis of gold in Sudan? Where did it come from? In general, where it comes from, it's an element. All elements are there on Earth. Distributed differently. And the concentration of the element gold on some certain places depends of many geological measurement, phenomena. First of all, through all mountain features, a little bit or a little bit more water is running through the rocks. And this water contains some elements which it takes from the way from here to there. And sometimes, if they run through a mountain which contains more gold than another one, this water takes more gold, and when this water runs through a small rim, a small crack in the mountain, the content of these minerals which were in the water fall down. And therefore, and the water is a kind of silica solution. Which means it's quartz, liquid quartz. And they leave their mineral content in such small cracks or bigger cracks. Mostly they were then a quartz vein. And in these quartz veins, you can find the gold. But in general, that is, gold in Sudan is a real fact, as you have documented scientifically in your book. Yeah, it's a real fact. It's a real fact in Sudan. Yeah. Right now, I'm aware that you are not quite happy about rush to gold right now without regulation, because you think that your book has been used as a manual. Yes, as a guidebook. As a now. guidebook. To Because find gold. it has Google Maps and satellite pictures and all that. Yes. And if you now look 4 years after publication in the Google Earth in your computer, and you look after those occurrences with the coordinates we gave in the book, you can see at many of them traces of big lorries, of big machines, and so on and so on. It's now, unfortunately, a guidebook to find a gold occurrence. And then you try whether it is a lot of gold there or not, and you leave it again. So it's A pity, but You are, as a university professor, I mean, there is economic side factor and there is scientific and archaeological factor. What kind of advice can you give the Sudanese people to regulate this? I mean, in comparing, because you brought in your book a lot of examples around the world. I have seen some examples in different countries in the world. How can we use the best this kind of wealth and sources? Is it regulation enough? Not yet. Not I yet. Think one has to advise a desert police or something like that. I don't know. But you should have better regulations to open a gold occurrence, to open a gold mine, In a proper way. To start digging for gold. You should have better regulations. You should have papers before and so and so. And then you can give the advice, No, it's forbidden or not." It's up to But you. I mean- It's up to Sudan. Yeah. I mean, some people said that this might destroy some archaeological values and site in Sudan. As an archaeologist, I must say it's a big pity that things happened since the book occurred on the market. This is the other side of scientific. Well, of people use it for their own interest and benefit. The economic part of this was not ever for us interesting. Do you have any cultural exchange and collaboration with Sudanese university? Because this book is very important for our university curriculum to be studied and researched more on that. Do you have any exchange programs with some Sudanese universities? No, at the moment not. But we hope that will can take place. Yeah, because now I am out of work. We are retired. My husband as well as me. I'm not anymore working actively in my job, only privately on my No, table even at home. privately, we would like to see I would your contribution as well. If my health and my condition takes it, I would very like to come to Sudan. It was an interesting work and everything went very well. What is your impression about working in Sudan for this? It's easy working in Sudan. Everybody helps you, everybody is kind, and no problems at all. This was a very, very fruitful time when we worked in Sudan. Really Even appreciate the it. Work was very Hard. Hard, I must say. Weather might be harsh at all, but definitely the conducive atmosphere of working might compensate that kind of hardship. Thank you very much. Thank you. Thank you. Thank you very Thank much. You. سعادة السفير بدر الدين عبد الله، سفير السودان لدى ألمانيا، وقد خاطب فعاليات يوم السودان في متحف ميونخ للمصريات، ولكنه يقدم في بداية الحلقة شرحا وافيا حول برنامج التعاون الثقافي في مجال الآثار بين السودان وألمانيا، ويضع النقاط فوق الحروف ورؤية مستقبلية كيف يمكن لهذه العلاقات أن تمضي قدما من أجل تعميق العلاقات الثقافية بين البلدين. اليوم نحن في متحف المصريات بمدينة ميونخ، وهو متحف يضم قسم خاص بالآثار السودانية، وأيضا نحن اليوم نحتفل هنا بيوم السودان السنوي الذي يقيمه هذا المتحف بالتنسيق والتعاون مع بروفيسور فيلدونغ، وهو عالم آثار ألماني مرموق وعمل في السودان لأكثر من عقدين من الزمن. العلاقات بين السودان وألمانيا في مجال الآثار علاقات قديمة، ربما بدأت منذ منتصف القرن التاسع عشر، عندما بعث ملك بروسيا بفريق متكامل من علماء الآثار والهندسة وبعض الرسامين إلى السودان 1842، حيث مكثوا حتى 1845 ووصلوا حتى عاصمة السلطنة في ذلك الزمان، حتى سنار، وكانت تلك يمكن يعني أول. توثيق لكل أماكن الآثار في السودان، وقاموا حتى برسم بعض تلك الآثار، وإلى الآن هي موجودة في أكاديمية ألمانيا للعلوم، حيث يوجد أرشيف لكارل ريتشارد ليبسس، وهو الذي قاد ذلك الفريق إلى السودان، وبذلك مثل بداية جهود الاستكشافات الأثرية في السودان بصورة علمية. بعد ذلك امتدت العلاقات بين السودان وألمانيا، ويمكن أكبر أو أميز تلك الأعمال كان الأعمال التي قام بها بروفيسور هينكل منذ العام 1862 وإلى وفاته في 2007. بروفيسور هينكل كان موظف لدى حكومة السودان عندما كانت هناك جهود وطنية ودولية لإنقاذ الآثار التي غمرت بالمياه السد العالي، حيث عمل رئيسا للفريق الذي قام بإنقاذ وترحيل كل تلك الآثار إلى متحف السودان القومي. أيضا خلال تلك المسيرة كان هناك عدد من الجهات الألمانية تعمل في هذا المجال، من ضمنهم بروفيسور فيلدون الذي كان يعني مديرا لمتحف برلين، ومن ثم هو الآن يتعاون مع متحف ميونخ في إقامة يوم السودان السنوي هنا. نحن أيضا الآن بصدد مشروع إن شاء الله متكامل لرعاية وتوثيق العلاقات أكثر في مجال الآثار بين السودان وألمانيا. فالمشروع يقوم على أسس يمكن هنا في ألمانيا وبعض الأنشطة هنا في ألمانيا وأنشطة أيضا في السودان. الغرض من هذا المشروع هو الوقوف على كافة الأنشطة التي قامت بها جهات ألمانية، وهي جهات ألمانية مختلفة. يعني إلى الآن رصدنا حوالي 11 يعني جهة ألمانية لديها أعمال في مجال الآثار في السودان. فالقصد أنه نقوم برصد كل هذه الأنشطة ومحاولة يعني ربطها مع بعض البعض حتى تمكننا نحن في السودان من الاستفادة من هذه الجهود، لأن هذه الجهود الآن حتى وسط الجهات الألمانية جهود يعني مشتتة أو جهود فردية تصب في خدمة أجندة محددة لهذه الجهات. الآن نحن بصدد بالتعاون مع بروفيسور فيلدون في تجميع كل هذه الأعمال، ووقفنا حقيقة على عدد كبير منها، سواء كان في متحف برلين أو في متحف ميونخ أو في مدينة مونستر أو في جامعة كولون أو في جامعة ليبسيتش، فكل هذه أو في معهد الآثار الألماني أو في أكاديمية العلوم الألمانية. فهناك جهد كبير جدا يعني بذل من قبل علماء الآثار الألمان في هذا المجال. الغرض أيضا من هذا أنه يتم أيضا الترويج لعمق الحضارة والآثار السودانية في ألمانيا وفي الدول الأوروبية الأخرى وربما في الغرب عموما. وفي ذات الوقت أيضا المشروع يتعلق أيضا بالترويج للآثار والحضارة السودانية داخل السودان، فكثير جدا من السودانيين ربما لا يعلمون يعني عمق وقيمة الحضارة السودانية. لذلك يعني بالتعاون أيضا مع بروفيسور فيلدونغ وعلماء الآثار الألمان الآخرين أيضا نحاول أن يكون هناك يعني أفلام توثيقية أو وثائقية وبرامج أيضا في القنوات التلفزيون القنوات السودانية، والآن نتعاون مع قناة الشروق في هذا المجال على أساس أن يتم يعني نشر هذه الثقافة حول الحضارة السودانية حتى للسودانيين أنفسهم داخل السودان. فنأمل أن تتكامل الجهود بيننا وبين الجهات المعنية في السودان، وأيضا بين علماء الآثار الألمان والجهات الألمانية أيضا المختصة بما فيها وزارة الخارجية الألمانية، في أن يتكامل هذا المشروع وفي نهاية المطاف يزيد من عمق العلاقات السودانية الألمانية ويعطيها البعد المستدام. البعد الثقافي دائما بعد مستدام في العلاقات، فيعطيها هذا البعد المستدام ويسهم. في أن نأخذها إلى آفاق يعني أرحب. أعزائي المشاهدين، قد استمعتم بعد أن طوفنا في هذا البرنامج ضمن فعاليات يوم السودان بمتحف ميونخ للمصريات، حيث تعرفنا على رؤية الخبراء وعلماء الآثار الألمان، وكذلك رؤية الخبراء وكذلك المشاهدين الذين استضفناهم ضمن فعاليات هذا البرنامج. هذه الحلقة لتعكس بعض الجهود القائمة من أجل التعريف بالسودان في المحافل الدولية لدى الشعوب العالمية، خاصة لدى الشعب الألماني. وأظن أن هذا حدث مهم لأنه يعكس الرؤية المستقبلية لإعادة ترسيم صورة السودان في المخيلة الدولية وفي الأجندة الدولية، لأن صورة السودان قد تعرضت إلى هزة شديدة بفعل الأسباب في الفترة الماضية، لكن الآن تاريخ السودان الحضاري يقدم السودان بشكل جديد بأننا من الذين وضعنا مهد الحضارة الإنسانية في السابق، وشعب استطاع أن يحقق ذلك المنجز التاريخي. بالتأكيد له جولة وصولة في المستقبل. لا يسعنا في ختام هذا البرنامج إلا أن نتقدم إليكم بوافر الشكر والتقدير على حسن المتابعة والمشاهدة والاهتمام. تقبلوا تحيات الفريق العامل وتحيات خالد موسى من مدينة ميونخ، ولكم الشكر والتقدير. وإلى حلقة أخرى سنواصل فيها برنامج التعاون الثقافي بين السودان وألمانيا في مجال الآثار، فتابعونا. شكرا جزيلا.